Tini specifically 26th May 2022 ni Sondan Potrika o chini ADC haphangni samung khumungno twiwi kaisa news phaikha. O news o sajakkha je Bubagrani Tipra Motha ADC haphango phaimani ulo durniti wngwi tongo oro, EM, CM, MDC rokni durnitini khobor prokash wngmani porebo kuno dhoroner todonto wngya. Chwng sana muchungo omo sudu Sondan Potrika, je kuno potrikano chwng o kok sana muchungo je Tipra Mothani haphang thangnai 37 bochoro kubuni khomotasin dolrok je samung tangya, bini slai digun trigun samung chwng thangnai ek bochoro tangwi tongo. Jodi tini durnitini kuno tothyo proman, kuno bekti bishesh ba kuno songstha, kuno potrika jodi borok kaham khe riman hwnkhe nischoi todonto wngnai. Kintu bastob bai kuno mil kwrwi khobor Sondan Potrika maser por mas tini hai khe swi tongo. Ekta potrikani khoborni uporo to ekta sorkar cholinai. Autonomous District Council, one should remember this. All the newspapers, printing house, media house no ang sana muchungo. Autonomous District Council is an autonomous body. Bharat sorkarni samung bai, Rajya sorkarni samung bai Tiprasarokno development khai manya hinwino kintu Autonomous District Council rijak. Tangwi wansani bagwi District Council rijak eba? Why not for Bihari? Why not for Punjabis? Autonomous body always will have autonomy. Oro borok sio je restricted tender ni process, omo EM rok, CM rok, borok 10, 15, 20% commission chanan bagwi se omo khaio. Sompurno bhul. Restricted tender ni process chwng kichu kichu khetre omon bagwi ma khlaio. Last 37 years o chwng nukha, chini Tiprasa contractor rok samung manya hai. Open tender wngkha jotono wansa rok mangno o tender man. Chini borokno chwng bahai khe risinai? Chwng hwnkha rang puisa o wansano paiya. First class contractor chini kwrwi. 50 lakh ni kwbang kuno tender bui mannai chini contractor singya kho hai. So, o poristiti bo chwng nukha, Tiprasa contractor rokno jodi samung rinani hwnkhe chwng Tiprasa contractor rokni bisingono tendering thung, omono se restricted tender no, so that open tender ni bisingtwi jemon Delhi ni borok, Bihar ni borok phai oro tender khlai mano, restricted tender rwkhai chwng sai mano je ADC bisingni jara contractor borokno simi rwui o tendering khai di. It does not mean kuno EM, CM, kuno MDC chwng kebo instruction riya je omok khnano samung ridi. Tendering happens. Tendering happens. Kuno somoi 20 ta party ni tendering go. Kuno samungo 25 ta party ni tendering go. Kuno jaga noita party ni tendering go. So this restricted tender does not mean it is restricted to one party, one contractor. Jodi chwng omo khai tongo khe Tiprasa contractor rokno samung manthok rinani bagwi restricted tender chwng khlai rw. Aro committee o to khoroksa borok ya hai se. Thoroughly screen wngo. Oro chief engineer tongo, CEO tongo, group of executive members tongo. Eibabe je Sondan Potrika mitha songbad sio Suhel Debbarma ni birudde, tam sake Ritesh Debbarma, EM Suhel Debbarma ni pokkhe chadabaji khe. What is the proof? But I know, Sondan Potrika ni malik, Sondan Potrika ni reporter rok. Do you know who's this Ritesh Debbarma? Dophani bagwi samung tangnani thangtani Ritesh Debbarma dui dui bar kuno somoi CPM ni bodolni borok bai gari bokhokjakha, kuno somoi IPFT ni borok bai gari bokhokjakha? And R Ritesh Debbarma jodi contract work manwi jodi samung tangkhai, oporad kuthai? Chandan Patrikani kok bai de chwng action man hanai? Action would be taken when we as administrator, we are satisfied with the complaint. And if there is reality behind the allegation, aphuru se chwng thangwi action naharnai. Chwng sanan muchungo bini bagwi, jehetu Chandan Patrika kuno ya kuno ya kuno toitho kwrwi, kuno proman kwrwi, hawao bwsai khobor Agartala achuk achugwi sio, we have decided this press meet, omo ang muchungwi khaiya. Bubagra, the party chairman, instructed me to call for a press meet and to brief the press what is the reality, and mo bul toitho proman chhara aiklai Chandan Patrika swimano public no reaction khwnaride abo saman mulo se ang tini press meet nung. And we have decided, the party has decided, Chandan Patrikani biruddhe ainni byabostha nahardi hinwi protyekta police station o ADC elaka o tabuk Chandan Patrikani biruddhe FIR rinai. You prove this. Nwng hai khe no swi tongmai hai je daily daily. What is this? Chwng oro koto kam samung kaham khlaikha. Chini mo 1 year term o chwng kwrwi bororok bagwi ri kutung porjonto chwng rwkha. Bibhinno benefit ni kok to tongo no, you go through our work in the last 365 days. Officially chwng omono banner rwi se tabuk thepanai. B.Ed khainai, D.El.Ed khainai rokno tini ADC theke first time last 37 years o kuno somoi rijakya, chwng Tipra Motha phaiman pore ri tongo. Rajyo sorkar bertho wng thangkha GNM porinai rokno stipend rina, ADC haphang yachak kha borokno. Borok ja nangma rang chwng ri tongo. Jekhane hasteni tribal welfare doptor chini Tipra patient rokni bagwi 2000 supungwi medical assistance riya, chwng aro 25,000, 50,000, 1.5 lokho porjonto chwng rwui borokno medical assistance riwi tongo. O kok rok khe borok siya oro. Chwng ADC haphango achukmani pore tini driver recruitment wng tongo. Chikon wng mano hai interview ni bisingtwi tini tutor recruitment wngwi tongo. Nurse recruitment wngwi tongo. Drugs rehabilitation center snamnani bagwi process choli tongo. Kwbangma small industries, investors rokno twi oro DPR process already complete wng paikha. Apollo ni telemedicine service chalu wng paikha ADC o. Jekhane rajyo sorkar sa Agartala tubuwi Apollo hai haspatal ni telemedicine eba kuno outdoor kuno patient no nainani babostha khaimaya. TTAADC has taken extreme lead to bring Apollo hai hospital no oro telemedicine ni bisingtwi. Why don't they write all these things? Omono chwng sanan muchungo, bishesh babe chini Tipra dophani borok rok, Tiprasa rok, chwng mwtwi Chandan Patrika o ba onnanno jara phatarsa rokni patrika rogo je somosto bul toitho rwi swi tongo, chwng omono sanan muchungo, omono norok puitu ta chadi. Chini bisingo kwbangma borok phatarsa rok bai miliwi YouTube o comment nai chwng nugo hai. Chini chwng kuno kuno jaga thang rignai bago. Borok sao nong Greater Tipraland biyang kwmai thangkha. Are Greater Tipraland sankhai ba langti tongnai diba borok? Greater Tipraland sankhai borok kombol chumiyai tongnai diba? Greater Tipraland sankhai borok sakham naijagwi tongnai diba hai se? Greater Tipraland sankhai mai chai tongnai diba hai se? These are all planned ekta nexus snamwi Tipra Mothani samungno kebengnani bagwi agami din je kendriyo sorkar led by Narendra Modi ji Tripura o chini naimwthang rinani baidhyo wngnai bo. Greater Tipraland ni concept o mani kendriyo sorkar Tiprasa rokno naimwthang ma rinai, mo samungno kebengnani bagwi phatarsa rokno chubanai chini bosongni bisingbo kichu kichu borok tongo hai. Chwng alert ma tongnai. Chini bubagra, party ni chairman, and all our leaders, chini EMs, CEM, all MDCs, all party functionaries, we are committed to our people to give best of the best services. Je samung thangnai 70 bochor romwi khlaijakya, a samungrokno chwng khlainani bagwi protishrutiboddo. Ebong thinangni choba teibo shoktisali wngna nangnai, teibo kwrak wngna nangnai, dopha thansa tongnani mono chwng naio. Ebong Sondon Potrikani mo je khobor eker por ek, kuno somoy chini MDC rokno, EM rokno chuak nwngmani golpo rwor, kuno somoy chini local leader rokni bibinno kelenkarini, mitha kelenkarini golpo toiri khe borok oro sio. So let ain ekta bebosta nathung, ain bai chwng ma thangnai, mo potrika house no ringjak thung. What is the base? What is the proof? এবং কোনো পত্রিকা, আমি অনুরোধ করব, আমি সন্দন পত্রিকাকেও অনুরোধ করব, এই সমস্ত মিথ্যা সংবাদ প্রকাশ করা থেকে আপনারা বিরত থাকুন, ভালো খবর প্রকাশ করুন, যুবকদের স্বার্থে ভালো খবর, যে কাজগুলো আমরা ভালো কাজ করছি, এটাকে প্রকাশ করুন। এডিসিতে আসুন, ekta reporter kwrwi Sondonni Khumulwng hai jagao. Tarpore bo boron সংবাদ মান। এই যে প্রেস মিটটা করছি, কে আছে এখানে? সন্দন পত্রিকার কেউ আছে? Bini ekta sangbadik kwrwi se kalponik ekta golpo toiri khaiwi wansuk wansugwi snam snamwi hai khai bo khobor prokash khaite. Ebong আমরা ধিক্কার জানাচ্ছি, নিন্দা জানাচ্ছি, chwng selengmani janogo mo khoborni বিরুদ্ধে এবং এহেন কোনো মিথ্যা সংবাদ যেন প্রকাশ না করে। প্রতিটি পত্রিকা হাউসকে সম্মান দিয়ে বলছি, আপনারা বিরত থাকুন, এই সমস্ত মিথ্যা সংবাদ প্রকাশ করবেন না। Omo chaya hai. কারণ আমি জানি, আমরা জানি, গণতন্ত্রে সংবাদ মাধ্যম হচ্ছে চতুর্থ স্তম্ভ। আপনাদের ছেড়ে democratic system is not complete, and you have to play bigger role in democracy. মিথ্যা সংবাদ পরিবেশন করে চতুর্থ স্তম্ভের থাকা যাবে না। And that is not the rule. So chwng Sondon Potrikani birudde protyek ADC elakani police station o FIR khainai, ainni bebosta wngthung bong birudde. Thank you so much, jotono belai hambai, ebong nong jodi kono proshno tongkhe nok swngmano.